witajcie. Jesteśmy dzisiaj na zbiorniku naszego koła w Pawłokomie. Chciałem Wam przy okazji zaprezentować nasze nowe przynęty na sezon 2021. Zrobiliśmy specjalnie dla Was dwa rodzaje nowych waftersów, zbalansowanych przynęt, które testowaliśmy cały tamten rok. Jedne są w wielkości 5 mm, tak jak tutaj widzicie. I w 5 mm zrobiliśmy w dwóch smakach. Słodka kukurydza, w takim kolorze żółciutkim, bardzo jasnym. I drugim kolorem jest halibut truskawka, jest to taki różowawy kolor. W 6 mm zrobiliśmy troszeczkę większą gamę. Zrobiliśmy ananasa, truskawkę, orange chocolate, fermentowaną kukurydzę i halibut. Pokażę Wam tutaj kolory, bardzo intensywne. Sprawdzały nam się przez cały rok, zależnie od łowiska. Na niektórych łowiskach łowiliśmy na kukurydzę, na fermentowaną. Na niektórych łowiskach sprawdzał nam się bardzo różowy halibut. W lecie truskawka, a na wiosnę również kwas masłowy w białych kolorach. Zresztą wczoraj byliśmy też połowić i mieliśmy parę fajnych ryb. Właśnie kwas masłowy był numerem 1 i do tego CSL w tym żółciutkim kolorze. Tym razem amator mojego CSL-a. Smykaj, gościu. Kolejny amator. Słodkie kukurydzy. Aha. Widzicie, tam jest taka żółta kulka, to jest słodka kukurydza właśnie. To jest ile? 5 mm? Tak, 5 mm to jest najmniejsze. Pięty pięknie w kółeczku. Jak widać, jak jest zbalansowana, normalnie pływa. Zaraz Wam pokażemy, jak dołożę haczyk. Jak? Będzie się prezentować wszystko. Tak jest. Dzisiaj mamy wędkarstwo podwodne, można powiedzieć. Hmm. Tam, chłopaku, za siatkę. Nie w tą stronę. Tu leć. Jak widzicie, przed tym przynętanem wypłynęła sama, bez haczyka. Z haczykiem. Idziemy na czystszą wodę tutaj. Tak. Może to nie zbałtać? No właśnie.
Tu dopiero widać, jak ona się naturalnie bardzo zachowuje w wodzie. Zobaczcie, wyciniłem zestaw, zawiązałem najmniejszego dumbbellsa, piąteczkę. Słodka kukurydza. Tak, słodka kukurydza. 16 haczyk, 800 jedynka, a nie, to jest 14 nawet. I na gumersce mikrosik taki, on ufajnie jego karaśka, jest bardzo zimna woda jeszcze. I musimy do nich bardzo delikatnie podchodzić. M1 i łowimy.